La collection de souvenirs. C'est le dernier jour des vacances chez Maminotte. Séraphine attend avec impatience son papa et sa maman, mais elle est un peu triste aussi à l'idée de quitter le gentil chat gris et le petit oiseau du carillon qui chante les heures. En faisant sa valise, Séraphine pense tout bas. J'aimerais rapporter chez moi les câlins et les compotes de Maminotte, les parties de cache-cache et toutes les chansons de Maminotte. Elle court dans le jardin, sur la balançoire, elle monte très haut pour attraper les nuages blancs. Finalement, elle cueille 2 pâquerettes, l'une rose, l'autre blanche, et 3 brins de lavande qu'elle range dans sa valise. Puis, avec Maminotte, elle pousse la barrière bleue au fond du jardin pour dire au revoir à la mer. Séraphine dit en riant : « J'aimerais rapporter à la maison la musique de l'eau, les crabes et les crevettes, et même les vagues qui éclaboussent. » Maminotte choisit un beau coquillage. « Il est pour toi. Écoute, si tu le mets contre ton oreille, tu entends la mer, même loin d'ici, même tout là-bas quand tu seras chez toi, tu entendras la mer. C'est un joli souvenir. » Séraphine glisse le coquillage au fond de sa poche. Elle y ajoute une poignée de sable, le sable de la plage qui caresse les pieds, tout chaud à midi. Presque froid quand vient le soir. Soudain, Séraphine et Maminotte sursautent. « Tut tut ! C'est la voiture de papa et maman !» Séraphine court sur le sable, pousse la barrière, traverse la prairie, dépasse la balançoire et se jette dans les bras de son papa et de sa maman. L'heure du départ est arrivée. Un gros nuage noir annonce l'automne. Il se met à pleuvoir. Séraphine a les yeux tout mouillés. Elle embrasse fort Maminotte et, dans la voiture, elle agite sa main longtemps. « Au revoir, Maminotte !» Bercée, Séraphine pense à tous ses trésors et s'endort. En arrivant chez elle, elle se précipite dans sa chambre pour ouvrir sa valise et là, un merveilleux papillon s'envole en dansant. « Ça alors, que fais-tu là ? T'étais-tu caché dans une pâquerette ?» Le papillon visite la chambre de Séraphine et s'en va par la fenêtre entr'ouverte. Séraphine lui crie : « Regarde comme elle est jolie, ma ville, avec ses grands immeubles. Au bout de la rue, il y a mon école. Un peu plus loin, la boulangerie, l'église et le square. Bon voyage ! Si tu retournes chez Maminotte, dis-lui bien que je ne l'oublie pas. » Ce soir-là, adossée à la barrière bleue au fond du jardin, Maminotte regarde le soleil se coucher sur la mer, en pensant à Séraphine. Quand soudain, un joli papillon vient se poser sur sa main. Il tourbillonne, se pose sur un pois de senteur et revient. « Comme tu es beau ! Si j'étais légère comme une plume, » confie Maminotte au papillon, « je m'installerais sur ton dos. Tu m'accompagnerais chez Séraphine et dans son lit, je lui ferais un tout petit baiser papillon. » Fin de l'histoire. Si vous avez aimé ce livre, vous pouvez facilement le trouver en cliquant sur le lien dans la description pour l'acheter. Et pour ne louper aucune histoire, vous pouvez vous abonner à la chaîne,
activez la cloche pour être informé des nouveautés et mettre un pouce en l'air. À très bientôt les amis!